Darovi prošlosti. Željko Benjamin Montijas. Prošlost ne pušta čovjeka da živi u miru. Na megdan ga izaziva kad se najmanje nada. Tad zaborav u poplavi iskrenog kajanja na površinu izranja. Ljudsko lice bledi u nesanim noćima. Mamurna grimasa budi čovjeka iz nedosanjanih snova. Budi ga sa pospanim i sa zatvorenim očima. Prošlost skita u nesigurnom plesu sećanja. O zaboravu u osami sam sebi u lice besediš dlanovima, vlažnu znojevu kosu zalizuješ, izgovor i utehu za greške u prošlosti pomirljivo izmišljaš. Kad te setnog poplavi u uspomenama nadolazeća plima, ti se vraćaš u mislima duše rastrgane u neka bolja vremena, puna ljubavi i pesničkih rima. U prošlosti ti dušom svojom prolaziš kroz mesta gdje si srećan bio, gdje lekovite vode šume sa visokih planina, gdje trag tvojih stopa i uspomena obasjava neka čudna svetla i puna mesečina. U nemirnim talasima te svemoguće plime uspomena ti se najsjajnije sećaš svoje mladosti, deo, preznojavaš se uzbuđeno, tada bezbroj puta i sa tim osjećajem osvetlavaš svoj novi život ceo. Crno-bele slike prošlosti, one poparane i loše, boje tvoj život, a ti uporno pokušavaš da ih lako zaboraviš i da ih na silu pod tepih preboliš i podmetneš. U sumrak dana, dok u sebi miriš prošlost, zaborav i sećanje, ti polako umireš. Vraćaš se u zemlju i prah od čega si stvoren, od čega si nastao. U svom preostalom životu na ćupri gubiš, a na mostu uvijek nešto dobijaš.